قناة أبو عمران المباركي أمور الدنيا والدين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. Allah tabaraka wa taalar beca beci niyamot añárar uore. Hár niyamotor mazé Allah tabaraka wa taalar cúkuriya. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalaye añárare rahámot goríyare foida goijjé, añára honó kessú no tákkilam de cisól. Allaye añárare mohluk banaiyé, Allaye añárare insán banaiyé, Allaye añárare musolman banaiyé. Allaye añárare Mokka Córif táibolla yó toufik diyé. Allah tabaraka wa taalar din siníbolla toufik diyé. Ebadot gorí faribólla toufik diyé. Alhamdulillah, suge dekí faribólla, hane fúni faribólla, át estemal gorí faribólla, kodom estemal gorí faribólla Allah tabaraka wa taalaye toufik diyé. Iín beca beci niyamot ól. Niyamot iín diyé de Allah tabaraka wa taalaye añárare, añára Allah tabaraka wa taalar hók adai goríbolla, Allah tabaraka wa taalare biccác goríbolla. Allah tabaraka wa taalaye añárare niyamot iín diyé de añára niyamot loiyaré Allah tabaraka wa taalare razi goríbolla. Allar razi hoçé, Allar morzi hoçé tuaibólla. Añár razi hoçé, añár morzi hoçé no. Wa innama Allah tabaraka wa taala ze hamor mazé razi, añára insanottu e hamor mazé razi ó foribó. Allah tabaraka wa taala ziyánor mazé kúci ó, añárattu yíanor mazé kúci ó foribó. Kiyólla, añára Allar bonda ól de hétolla. Tóile añárar ziín naki halakat ókkol asé, Allah tabaraka wa taalar nam ól. Allar nam ól mani iín halakat beggún Allah tabaraka wa taalar taazim. Allar taazim kiyólla gorá foredde, añárattu Allare Allaye sin forisoi diyé Kuranor mazé, hétolla añárattu aró siná foredde kiyólla. Allar ador, hákiki ador, añárar kolobor mazé aiyé fán. Allare sóiyi gorí, hók gorí siníbolla. Allare siníle, Allare ador goríle, Allare dhorai fariyum, Allare ebadot gorí fariyum, sóiyi gorí, ze cis loi Allah tabaraka wa taala razi ó. Tóile gelde háftar mazé loiyé de hondilla, Ar-Rahman Ar-Rahim. Diyan nam. Tóile aziya diyan loi, ze din yián niki bicí muhím cis, óite fare aziyar iín age lon accíl aró, lekin toó yián Bismillahir Rahmanir Rahim hoóde hétolla bóli Rahman edde Rahim gelde háftar mazé lowa zai. Aziyar doros óiye de Al-Wahid Al-Ahad. Diyan nam. Ekkán nam de asé Wahid. Hétolla maincé nam tuwa Abdul Wahid. Arekkán nam óiye de Al-Ahad, ze maincé nam tuwa de Abdul Ahad. Wahid mani ki, Ahad mani ki? Wahid edde Ahad olla buliyaré Allah tabaraka wa taala edún nobi ól de feçáiye de duniya yíanor mazé. E Wahid edde Ahad yían maincór kolobor mazé aibólla, maincór dilor mazé aibólla. Sóiyi gorí aibólla añáráre gura táte lodiyaré, 7 bosóijja, 6 bosóijja, 5 bosóijja táte lodi añárar maa bafe añáráre cíkaiyé de Súraye Ekhlás. Súraye Ekhlás ki buli hoilé, قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. E súra ibá 5 bosór lodi añárar fuainde yad gorí fela, alhamdulillah. Lekin 50 bosór óite aijjó dilor mazé súra ibár moza góli no farir, súra ibár hákiki góli no farir, súra ibár rucni góli no farir. Súra ibá añáráttu ki saádde? Súra ibár nam óilde Ekhlás. Círik eri de félo. Hórafi eri de félo, burai eri de félo, bedaat eri de félo, hoto dhoilla tilismai ham hodún asé de beggún eri de félo. Allah, sirif Allah wala banda wala añára. Suraye Ehlas manin ebadotor mazé Allah razi óiban, háliga Allare ebadot goron. Zodi en hoódde óile Allah tabaraka wa taala ek hádis kudsir mazé, "أنا أغنى الشركاء عن الشرك." Ó bonda ól, añí honó círikor muhtaj no. Zeéñtte niki ó bonda, honó ham añálla goijjó de ham añár fúañti mohluk uggúare córik goijjó, maincór taarif tuaiyóre goijjó, maincór fosón tuaiyóre goijjó, añálloi zeéñtte niki córik goijjó, Allaye hoódde tuáñr córikore tuáñr ham gosái di félaiyí, añí ham yíanottú uçí giyói, arek zonor miyal ham yían añí noloi. Tóile mohluk loi miyal gorá zon ham yían Allah tabaraka wa taala ye noloi. Tóile etolla bóli añárattú sura ibá hakiki buzá foredde. Aziya sura dors kamil, e Qul huwallahu ahad. Wahid nam yían takriban 25 moto Kuranor mazé zikir óiye. Ahad nam yían sirif ek moto zikir óiye de. Ahad bóli hoilé ói fare maincóre honó zagar mazé, honó uggúa maincóre honó ekkán zagat wahid bóli hoó. Mondir hoó kartun eçé, kartun wahid. Wahid bóli hoó. Kartun ahad bóli no hoó. Ahad, Allah tabaraka wa taala Allah. Zendilla niki gelde hafta mazé zikir gorá zal, Rahman Rahim. Rahim maincóre maincé hoó, qalbun rahim, manúic ibá bicí rahámot wala en hoó. Insán rahim al qalb en hoó, lekin Rahmanul qalb no hoó. Rahman yían Allah tabaraka wa taala Allah. Rahim yían maincóre maincé hoóit fare. Lekin Rahman honódin maincóre maincé hoói no faribó. Rahim hoóde yían hoói fare de kiyólla? Allaye hoóiye de hétolla. Allaye hoçé hoóiye? لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. Mumin banda ólolla, Muhammad sallallahu alaihi wasallam beca beci ador wala, beca beci rahámot wala. Tóile etolla insánore insáne Rahim hoói fare de, lekin Rahman hoói no fare. Yá yó Ahad, yar baade ende Arobi hotár mazé edda, ma fi wahid en hoiyé, dóro honikka asé né hoóde ma fi wahid. Ói fare dui zon asé, ói fare tin zon asé, lekin ma fi ahad en hoilé honikka nai. Tóile Ahad hoillar bútoror mani. Ahadun Ahad, yíanolla bóli Hozorot Belal rodiyallahu anhu tair gonzi kúli félai, uidda gorí, dumbalor mazé neça eriyaré, fit meçit fore fán, sinar uore cíl tuli de de. Ya Belal, bínna loi dile, asóror baade ó fán. Mokkar meçi, hondilla gorom meçi. Ya Belal, yián baade arekkán hoós na? Hoóde añár gale no hoóde, añár zile arekkán bála no buzé de. Galot de héndilla ói giyé de, barnamaj fit ói giyé de héndilla, halas, zoban héndilla fit ói giyé de. Ahadun Ahad baade añí ar kessú hoói no zani. Ya Allah, añára honókkan gura mikká duk faile, ó maaré, ó baaziré, ó Allaré no hoói. Añárar gal ikká fit ói giyé de. Tóile añárar gal hoikka fit óiye. Óite fare hodún hodún añí musibotor mazé no hoilé, lekin biyaramot saiyó na. Ibá tó dóro biyaram óiye, atikká ibá hoccá fua. Biya goijjé fuain suain ín biyarame berai dijjé. Kiyal báñgi zaito sar biyaram óile, kiyalor bicá ói zagói, añçur bicá ói zagói, dhuáñr bicá ói zagói. Tóile manúic ibá keéngorí kiyá? Ó ma giyó soçé. Ó Allah, en hoi Allah tabaraka wa taalar no mata. Taban ó ma hoiyé de yíanor mazé maánu tafsir asé ar dilla. Lakin Hozorot Belal rodiyallahu anhu tañí hoódde hondilla, añár zobane yián baade ar kessú hoói no zane de. E añára Wahid odde Ahador gulam, añára Wahid odde Ahador banda. Wahid Ahad iín óibolla bóliyaré maincór bútore aibólla, hákiki óibolla, Allah tabaraka wa taala iín duniyair mazé edún nobi ól de feçáiyin, edún rosúl ól de feçáiyin, hoto nobir uore hoto aziyot, hoto rosúlor uore hoto aziyot, hoto maincór uore hoto dhoilla aziyot. Kiyólla? واحد، أحد، واحد، أحد. Tóile Allaye hoódde Kuranor mazé hodún zagat, قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون. Ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, tuñí hoó de tuáñr bonda, tuáñr ummot ólore, إنما هو إله واحد. Allah tabaraka wa taala ek zat. Tóile ebadot goríba de Allahre ekzonore. Foida goijjé de añáráre Allah ekzone. Ebadotor layek ó Allah tabaraka wa taala ek zat. Hozorot Yusuf aláihis salam zeéñtte niki ziyólor mazé táikke, ziyólor mazé saádder manúic aró duwá asé, ítara zeéñtte niki ekkán háb deikké, Yusufottú aiyóre hábor tofsir fusár loiyé. Yusuf aláihis salam ítarare hoódde, أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟ Hoódde, أأرباب متفرقون خير. Ó ziyólor dustó ól, ziyóli fuañijja ól, tuáñra ki buzó? Edún but, yóñt uggúa but, yóñt uggúa but, yóñt uggúa fattór, yóñt uggúa cíl. Ki edún iín beggún bála? Náki beggún eri di félaiyóre ekzonoré dóron bála? Óite fare añára eçé hodún maincé yián buzí nofaré hotá. Yián buzíballa bóli ar uggúa Kuranor ayat ana foré, híba loiyóre misal loibálla. Allaye hoódde añáráre, ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا. Hoódde uggúa manúic, ibá gulam. Tóile girós hozon? Sair fañs zon. Tóile gulam óile óite fare, añára e zobanalla bóli buzíballa bóli arekkán mesal aní. Ki aní? Dóro ekzone ham goré, ekkán duanor mazé ham goré. Zar duanot ham goré, girós óiye amor de, sairgúa fua asé, fuain de ekzone dhila dhila amor de. Tóile fuaye mikká dahá, bafe mikká dahá, báiye ar mikká dahá, aññí hozonor hotá fúniyum. Toóu tuáñttú uggúa tuñí keén ói zaiba goi, aññí keén goittám en nohoibá. Bafe dhilla hoór, báiye dhilla hoór, fuaye dhilla hoór, híte dhilla hoór. Yá hozone amor goríba, añáre en nohoibá né? Hoódde Allaye endilla uggúa sífot. Ar uggúa sífot, ekzonor eçé ham goré uggúa maincé, honókiye no añára, ze ham goré híte ekzone añára de bos. Manúic dunúa fúañr né? Dóro, ekzone zibá niki ekzone añárar, híte cántir mazé asé. Dukkór ham óileyó ekzon loiyóre aññí loi ekzon loi tafahum. Lakin manúic foóila ibá fañs só zone amor goré ítare. Tóile yá yó de asé butor misalot héndilla aiyó na, dinor misalot héndilla aiyó na. Allah tabaraka wa taalar ekzonore ebadot gorón bála, náki 10 20 fúañti ebadot gorón bála? Hétolla Allah tabaraka wa taala hoódde Yusuf aláihis salamor kissát, أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار. Ki edún but ól iín bála, náki Allah tabaraka wa taala bála? Tobe arekkán, arek zagat hoódde Allaye, يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. يوم تبدل الأرض. Allah tabaraka wa taala asman bodoli félaiye. Allah tabaraka wa taala zobin bodoli félaiye. Manúic ól beggún har amorot? Allah ekzonor amorot. Hondilla Allah? Kahhar. Allah tabaraka wa taala beggúnore ek amoror mazé aní fare. Allah ek zagar mazé zoma gorí fare. Arek zagat hoódde Allaye, قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار. Ya Rasulallah, tuñí hoó de hondilla, Allah tabaraka wa taalaye añáre de feçáiye de tuáñrar hañsé, seref Allah tabaraka wa taalar dhor lagaibálla. Allah hók, Allarttu rahámot asé, Allarttu gozob asé, Allar gozoboré dhoró, Allar jahannamottú basi tákibálla buli heros goró, yián hoibálla Rosul sallallahu alaihi wasallamoré de feçáiye. قل إنما أنا منذر, añí dhor lagon, añár ham. وما من إله إلا الله الواحد القهار. Honó zat ibadotolla layek ói no fare, mustahik ói no fare, hókdar ói no fare, illa Allah tabaraka wa taala, seref Allaré ibadot goríba de. Tóile arek ayatot keén hoór? قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار. Allah tabaraka wa taalaye zobinor mazé hár ciz foida goijjé buliyaré hoó, ya Rasulallah, tuáñr ummot ólore hoói zode, zobinot hár ciz dekór, ín hone foida goijjé? Allah tabaraka wa taala. Kiyólla? Yián dóri hoónor moksud ki, hékmot ki? Moksud óilde, tuáñre ekzone aní eddin aijja 500 thiañ diyé, yián hone diyé de, hoódde falana mosjidor imame diyé de. Hánna súna ador laibo de ítare, 500 thiañ diyé de hétalla. Au tuáñre eddin ekzone ekkán garí kini di. Au tuáñre eddin eggúa ekzone holom kini di. Au tuáñre eddin eggúa jawal kini di. Hánna súna ador laibo de kiyólla, manúic eggúa añáre eddin hádiya dil. Au mumkin estemal goitté diyé, jawal diyé estemal goró, holom diyé estemal goró. Tuáñre di félaiye diyó no, wa ma'a hada tuáñttu manúic íbaré hondilla ador lager. Tóile Allah tabaraka wa taala hoódde, ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, tuñí tuáñr ummot ólore buzó de, zobinor mazé hár ciz dekór, au no dekór, zobinor mazé asé de ciz ól, zobin óite, zobinor mazé asé de ciz ól óite, beggún hone foida goijjé? Allah. Tóile ehón añárattú Allaré ador goríyo mana forer, dhoraiyó mana forer. Ador gorí mana forer de kiyólla, zobinor mazé hár ciz añí insanolla foida goijjé de. Dhorai mana forer de kiyólla, ze Allaye niki hedún ciz foida goijjé, tóile hé Allaye añáre eri dibo né? Hétolla hoódde, قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار. Allah tabaraka wa taalar fuadi honó corik nai, honó ciyar nai, háliga ek zat. Taib arek zagat keén hoór? لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء. سبحانه هو الله الواحد القهار. Allah tabaraka wa taala zodi saá de óile, لو أراد الله, Allah zodi saá de óile, Allattú zodi monca óiye de óile, ó manúic ól, keéngorí Allattú fuain asé buli hoó, toban aijja doros ibáttu. Uggúa maincé bicí faida faibo honnúa, zibá niki aijjó musolman no. Ar añárattú honó uggúa báiyoré musolman Islamor ikká dawot diya forer. Mumkin aijja dorosottú faida faibo. Tóile ze maincé niki Allah tabaraka wa taalattú fuain asé buli hoó, maáno Allaye hoódde, Allah tabaraka wa taalattú fuain ó nai, Allattú baf ó nai, Allattú maiyó nái. Allah tabaraka wa taala óiye de héndilla yó no. Allattú óiye de héndilla yó no. Tóile hoódde, لو أراد الله أن يتخذ ولدا, Allattú zodi héndilla fuain ektiyar gorá foredde óile, لاصطفى من عباده, Allah tabaraka wa taala sailé, Allar beggún Allar bonda ól, lekin حاشا وكلا، سبحانه وتعالى, Allah tabaraka wa taala ttú fuain nái, tóile hoódde سبحانه هو الله الواحد القهار. Arek zagat hoódde Allaye, يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء لمن الملك اليوم لله الواحد القهار. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب. يوم هم بارزون. Allah tabaraka wa taala sual goríle aijja kiyamotor moidanot, kiyamotor maçot, hácoror moidanot Allaye sual goríle aijja zobinor hókum har? Ke juab dibo? Honó ke juab di no faribo. Lekin Allah tabaraka wa taala nizore nize juab dibo de, aijja zobinor hókum, zobinor baccái Allah tabaraka wa taala. Tóile duniyait táite hoto zone hoto zonor hók hái felar, hoto zone hoto zon loiyóre dhaháñti gorér. Tóile Allaye hoibo de, kiyamotor moidanor maze asman zobinore bori felai baade, أين الجبارون؟ أين المتكبرون؟ Zobinor maze fohór goijjé de, tukabbori goijjé de, maincóre zulum goijjé de, maincór hók hái felaicce de hoçé? Tóile Kuranor ayat aró bout asé e manir maze, Al-Wahid, Al-Ahad. Lekin ekkán sual óite fare, hodún bái endor zehénot ait fare, zedún Kuranor maze Wahid asé ayat, aksar cói fúañti Kahhar, Kahhar, Kahhar. Tóile Kahhar mani, asolor maze Kahir mani loi félai faron. Tóile Kahhar, ibá sigat mubalaga. Allar loi honókiye no farer. Allah tabaraka wa taala dito saá de óile honókiye ruki no farer. Allaye loito saá de óile honókiye no diyum en hoi no farer. Tóile yián loiyóre Allah ek de yián loiyóre ki elakot? Hóde yiánor maze diyan faida. Ekkán faida de, Kahhar yiáne Allah ek diyanor gobá de. Kiyólla duzon óite buliyaré, ekzone foran loi félaito sailé arzone hoibó de, barbar hotá tuáñr yián solibó néki? Aijja añár yián solok, tóile foran yián no loiyó. لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. Hóde asman zobinot zodi Allah tabaraka wa taala bade ar honó zon táito, tóile asman ódde zobinor nezam báñgi zaitó. Ó, subhanallah, asman ódde zobinor nezam báñgi zaitó. Nezam ki? Hár ciz duniya yiánor maze Allah hóde nezam banai diye, masalan. Zor diye, faní meçir maze foijje, tóile zobinottú gas gusala fuitte. Insán ó héndilla, háiwan ó héndilla. Tóile yar bade arekkán ciz, san loi, añára sanor hísab loi. Tóile san foóila óde cúrur maze dahár de no za gura bere. Baade ekkán ekkán dhoóñr ói aite aite zuna for, 14 dinna san hondilla kamil for. Baade aste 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 guri insán ó héndilla, háiwan ó héndilla, hár ciz héndilla. Nezam zibá banai diye Allah tabaraka wa taala ye ek nezam. Tóile subhanallah, ahol hóde beci boro ciz. Hodún maincé bosóror maze ekkán din aibó, dui tin din. Indiyar maze endilla hodún manúic ól asé de, Niyamot hoóde bicí boro niyamot. Endilla hodún bosóror mazé din ól asé de, din ínor mazé aái, moidanor mazé neeli háñde búri mara, háñde búri mare, háñde dúl baijja, háñde hane. Kiyólla? Hóde ítarar Húda hédin házi giyé goi, taráre bicí tuár. Hítara yó mazé neeliyaré simbori de, añára yót así ekká asé na en hoódde. Makul asé. Házi giyé de ítara kiyólla lage de ar giyé, házi giyé fúrai giyé. Tóile akliyat. Pakistanor mazé gura fuaware aniyaré bafe kuñuroré diye hái fela kuñur. Walla bafor fuadi bafe suge sariye kuñure fuaiba hái felar. Kiyólla? Hóde kuñuroré ziyata keñsa gusto hábar de kiyólla? Hóde góror mazé duan asé, dua baca asé de, héçe fuan no fore fán. Zeéne zeéne kuñijjar faida. Arek decót, hoto decót, Bangladecór mazé Bayezid Al Bistami buli hoó. Hobor uggwar Bayezid Al Bistami buli hoó, hobor aníyot zai, ek kul diyo sóida gorer, ek kul diyo sóida gorer, sairó kul diyo sóida gorer. Iín ki goródde? Hóde añára Allaré sóida goríddi. Bayezid Al Bistami sairó kul dukan sóida. Keén Allaré? Hossó fore hossó fia hoilé, fiça ahéri há foribó hédin. Hossó fore hossó hoi no fare. Hossó fore ar dhilla gorí hoó yián aññí no hoói, yián zattú haiththé de hoógga aññí no hoiyúm, yián aññí hossó hoiyúm de. Hossó fibá hossó hoi no fare. Bayezid Al Bistamir yót háñde nuwas fori, háñde háñdi, yót háñdani óiye bóle, manúic uggúa hoódde more, hoódde yót zere háñdani óiye. Yá Allah, no hániba né? Baáz maincé hoóde maiyafuain, hoóde sugór faní iín bothónor dóilla, bothón sibi diyé, dhenamar faní uiththé, háñde haindé, bothón sibi diyé, bon ói giyói. Morotfuain háiya nendilla, billa ek din dóro ek honó ekkán zagat beggúne háner. Tuñí goillá tuñí no hániba. Beggúne uzor dide háner, tuñí no hániba. Tuáñttú yó háñdani aái zaibou, hán na cún giyóle beggúne háner de tolla. Zeén niki dóro honó zagat goillé hozzone acer, tuñí no ací tái faribá né, tuñí no acíba. Keén óiye de añcor ká? Hóde atikká rastar mazé garí tíya gorí félai, garíttú lami giyói de, tolla añcir de añára. Te rastar mazé atikká lamilé, garíttú lamilé, añára añca foré niki? Hóde keén goittám? Hétolla añcir de añára. Bana yíanolla de añcir de. Te oinno dhoóñr ham óite keén goittó ela? Tóile ehón Bayezid Al Bistamir yót haindé háñdai. Yó mazé boóut thiañ foicá yó diyé. Ettór bocca micókkal loi hoborottú loi borhot diyé, nuwas foijjé de ítare. Borhot hoçé loi fore, matát loi fore, matá doro gorí dita aibá, yián gasór bocca mic. Dhas gorí matá saijjé de ekkore fáçi giyói. Matá gura. Matá híba dóri, ilen hoçé aiyé, hossé fare aiyé. Hossé fare luthi di. Hossé far feñçittí na, ezzonoré háile feñth bóri giyói. Yá zodi luthi no há niki, tóile tuáñr ebadot kobul no, ar moto zo. Yá besar na di ar uggúa háiye fiça. Tóile hodúne bola zori dóri hossé far galor bútore bola zori luthi golai di. Fiçai na hái faittám no. Tóile alhamdulillah, Allah añáráre musolman banai diyan. Hoto zone maare, bafore, bouwore mori baade zolai di félaiyé. Kiyólla? Hoto guri guri ói baade foçot bóriyaré fanir modde félai diyé. Ar hoto zone zamai mori giyói hoiyaré foran di félaiyé. Ar hoto zone de asé beçi mori giyói hoiyaré nize foran di félaiyé. Tóile alhamdulillah, Allah añáráre musolman banai diyan. الحمد لله على نعمة الهداية. Tóile Allah bóliyaré Al-Qahhar yián loi hoódde. Wahid, Allah ek zat. Qahhar, Allah ye fare. Allah loi fare de hone ki nai. Tóile asman, zobin, iínor mazé hone ki córik daito, aziya adá raitor mazé din gorí félai iman hoito. Zeén hoto zone cíyar gorí duan de, laf ói uçér, cóitan aái mazottú gólai goi hoto duan iyan besi félaiyum. Te eto bosór fán no besós, yaka besór, hoto iyan to besi félaite mone hoór. Au zaga loiye, au gór loiye. Añárar mesalot hoó de cójja, hójja. Cójja, hójja, cójja diye, hójja diye. Tóile hoggúa hádis loi. Rosul sallallahu alaihi wasallamor uggúa hádis, Musnad Imam Ahmador mazé, hádis sahih sanadan. Hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallame ek moto mosjidor mazé goille, mosjidor mazé manúic uggúa dua mage den, اللهم إني أسألك, ya Allah, اللهم إني أسألك, ya Allah, hoódde, ó Allah, aññí tuáñttu magidde, ó Allah, بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد. Ó Allah, tuñí hondilla Allah? Tuñí Wahid, tuñí ek. Al-Ahad, tuñí háli, tuáñr loi honó córik nái. As-Samad, beggún tuáñr muhtáj, tuñí honikiyar muhtáj no. الذي لم يلد ولم يولد. Tuñí óiyo diyo no, tuáñttu óibo diyo no. Ya Allah, tuñí héndilla Allah. Rasul sallallahu alaihi wasallame hoódde, لقد سأل الله باسمه الأعظم. Hoódde manúic ibáye Allattú maiggé dé, Ismul Azam diyaré maiggé, manúic ibáye dua magilé Allah tabaraka wa taala dua kobul goríbo. Ar uggwá hádis ibáyo Ibnu Majah mazé hoódde manúic ibáye, اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله الأحد الصمد، الأحد الفرد الصمد. Tóile ódode hoódde Rasul sallallahu alaihi wasallame, لقد سأل الله باسمه الأعظم. Ar uggwá hádis loi Hozorot Abu Said al-Khudri radiyallahu anhu tañí riwayot gorér. Bukhari Corifor hádis. Rasul sallallahu alaihi wasallame formadde, أيعجز أحدكم, tuáñrar bútore en honó manúic no faribó de, endilla honó ham no faribó de, endilla asé né? Ek dinor mazé Kuranore tin borat gorí ek borat fori felon. Hoódde, ya Rasulallah, keéngorí foribó héndilla? Hoódde, قل هو الله أحد. Kul huwallahu ahade 10 siñarar fozilot keéngorí faiyé dé? Héçe ki asé? Ahad. Allah ek zat. E yián loiyóre. Yián bicí boro hotá. Yián añára hoóde Ikhlas, Suratul Ikhlas. Lekin añárattú ikhlas ká nái? Allaye hoóde hádise kudusit, كذبني ابن آدم. Hoóde boni Adame añáre misá hoiyé, boni Adamottú añáre misá hoibálla de asé honó hók nái. وشتمني ابن آدم, boni Adame añáre tecaraiyé, boni Adame añáre tecaraibár honó hók nái. Misá hoiyé dé hoóde Allaye hoóde, aññí hoiyí dé mori baade ziyañta gorí aññí tuáñrare. Ítara hoóde no. Uggwá maincé aái sual gorédde Rasul sallallahu alaihi wasallamore, ya Rasulallah, Allah tabaraka wa taalar hálot hondilla? Zobin yiánor cúru hondilla? Te Rasul sallallahu alaihi wasallam hoóde, كان الله ولم يكن قبله شيء وكان عرشه على الماء. Allar age honó kessú accíl dé yó no, honó kessú tái faribó dé yó no. Bel honó Rasul sallallahu alaihi wasallam hoóde ar háize hoóde maincór hañsé cóitan aiyé keén hoó? Fara yiánor mazé añára aibár age eçé accíl honnán? Hoóde folana accíl. Yar age hon accíl? Honikka no accíl. Yar baade háli zobin deikké. Tóile zobin yiánor mazé hon accíl? Eéne goitté goitté zobin banaiyé hone? Allaye. Asman banaiyé hone? Allaye. Tóile Allah aibár age iín há tákkil? Eén hoilé yiánor juab ki? Cóitane ahyanan maincór háyalot ané. Aññí fara yiánot aibár age fara yián há tákkil? Gari yián aññí kinibár age yián hár tákkil? Tóile yá asman zobin iín Allah tabaraka wa taalaye banaiyé dé zaga háli zobin iínot banaiyé dé, zeén háli zobinot aññí gór banaiyí. Tóile Allar age honnán tákkil? Endilla zodi honikiyór demagot aiccé dé óile, nobiye hoóde ki foró? قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. E sura ibá foró. Manúic uggwáye hoóde ek zobanat, hoóde yá ahi añár demagor mazé hotá iín ek za guzoré dé. Aññí nofsóre, nofsó iín eri de féla asé né, hoilé no mane. Hoóde Allaré hone foida goijjé, iín age hon tákkil Allar age, iín ella añár táito. Tóile aññí keén goittám? Tóile uggwá alemottú sual goijjé ar hoóde, ek hádisot faa zai dé, héndilla aibó dé háyal hon maincór zehénot, hoóde zar iman niki beci kamil hítar zehénot aiyé dé. Háli gorá ítare cóitane kiyólla laribó? Manúic zeéñtte niki imanwala manúic, hétolla hítare dhaiyé dé laribólla. Hoóde édilla de ar nuaiyé. Saáidde egeza híyalor mazé ín aibálla, ar no aiyé, mouloibáre dhamottu aiccé, aiyóre hoódde tuñí odin na ki hoiyó, ar añár zehénor mazé kessú no aiyé. Añí bicí báfi, zobin hone foida goijjé, asman hone foida goijjé, toódda no aiyé de ar. Age to egeza daito. Hoódde ehón cóitane tuáñre sinné, tuáñr betiyan sinné, ar mikká faraiyé de. Tohón iman homi giyé de no. Cóitane insánor zodi honó hamot bet lot faile farai ar mikká za. Tóile aiyó cóitan bera. Arek zagat hoódde Allaye, بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء. Badi, asman hondilla cúndor gorí foida goijjé, zobin hondilla cúndor gorí foida goijjé. Allah tabaraka wa taala hoódde, Allattú fuain ó nái, Allattú bou ó nái. Tobe añára eçe hodún maincóre hoilé dilor mazé bóra ói zagói, yían kiyólla hoódde hoó, ín añára mani de nái. Sóhi, añára zodi daiman añárar doros zodi bana añár muúntu asé de musolman ínoré hoói didde óile, tóile baáre hodún manúic ól asé de ítarar honó faida no faibo. Ehón duniyai alam maftuh. Honó muhadara, honó hotá loi internet lama dile guñça alam maftuh, duniya yián hoçé hoçé foóñsise goi hoói no fare. Hétolla daiman añára de nozariya ar dhilla gorí loi, ar dhilla loi mani añí duniya loi keéngorí lenden goijjúm. Nozariya yián añára góror mazé zerfuaindóre no di. Zerfuaindóre hás de morotfuaindóttun añára bicí zerfuain. Kiyólla? Zerfua góror mazé gura táke de dhoóñr de, ettírin gura faiba mane dhoóñr de. Ar gór yián zetó dhoóñr óibo goi gór yián gura. Tóile baf, maa, bái, boin, añára zindigi endilla. Hailla binne ibáre hóorot dile motol, híbaye zamai loiyóre no bone. Añí zindigi gorí aiccí de dhilla, tuñí añáre dhilla kiyólla cíkaiba? Tóile tuáñr yián golot, añár yián golot no, añár bafor yián golot no. وكل فتاة بأبيها معجبة. Hoóde morotfuain zeén óibo goi, zerfuain de bafór loi bicí fohór goré. Tóile ehón Yahudi óle, Nasara óle ki hoódde? وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم. Yahudi óle hoói zadde, Uzair hoóde íba Allah tabaraka wa taalar fua. Nauzubillah. Nasara óle hoódde, Isa alaihissalam Allah tabaraka wa taalar fua. Nauzubillah. Makka walar mucrik óle hoó giyé de hondilla, وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون. Tóile hoói zadde hondilla, firista ól, hoóde Allah tabaraka wa taalar zerfuain óli. Iín firista hoóde iín ziyain. Tóile edún elzamat der, Allaye hoódde añí ahad, añí wahid, añí háliga ekzon, añár fuañdi honó córik ó nái, honó cíyar ó nái. Hétolla hoóde al-wahid wal-ahad. Forók ki? Hoóde wahidor mazé la sharika lah, Allar loi honó córik nái. Ahador mazé la masila lah, Allar dhoilla yó nái, Allar córik ó nái, Allar dhoilla yó nái. Forók ki? Dóro añára duwá maincé córik gorí ekkán duan di. Duan di de añí códor. Añáttu 10 lak góror mazé asé, añíttu 50,000 tiañ di de, añáttu ekkun no lore. Lekin añár córik zibá niki asé, kobza gorí maincóttu aníyore córik óiye de. Tóile íta añár córik, íta añár dhoilla né? Íta añár dhoilla no, lekin añár córik. Hétolla wahid, Allar loi honó córik nái. Ahad, Allar dhoilla yó honíkiye nái. Tóile hétolla bóli sifat iín loi foredde. Taban hodún maincé wahid, ahad kiyót buzé háliga? Hoóde Suraye Ikhlas. Au Allah tabaraka wa taala wahid ahad furai giyé no. Hókkan aró bútore aiyér loi. Allah tabaraka wa taala wahidun ahadun fi zatihi. Allah zator mazé wahid ahad. Allar dhoilla honókiye nái. Allar fuano honókiye nái. Allar córik honókiye nái. Allar fuadiye honókiye nái. Lazim añárar diyan saf gorí biccác a foribó, tóile yián wahid ahad fi zat. Héndilla wahid ahad fi sifat. Wahid ahad sifat, íbar mazé bicí musibot aái zargói ehón. Hodún maincé hoóde Allah tabaraka wa taalattú hát nái. Maáno Allaye hoóde, cóitannoré sual gorédde, Iblisore hoóde, ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي؟ Diyan hát buli hoiye Allah tabaraka wa taalaye. Allar in, hétolla hoóde mukaddas hát, kuduroti hát buli no hoiyo. Hodún bái ende hoó, hoóde Allar kuduroti hát. Kuduroti hát hoilé eçé bútore zoor asé. Zoor ki? Dóro ekzone hoóde gór yián aññí bainní di. Kilé bainné de? Aññí thiañ di di. Aññí thiañ di, muallime gór yián bainní. Tóile kudurot náki kudurot no? Kintu aññí nize baze no baní. Muallime baní di. Yá Allaye amor diyé, ó ki ói Adom, Allattú Adomoré bana no foré. Kudurotor háte foida goijjé de, honó hákiki háte no. Óite fare añára eçé hodún maincé kuduroti hát hoóde manúic íbaye zoor ín no sinen. Lillah fillah dilottú aijjó hoi félaiye, hane fúinne hoi félaiye. Eçé bútore zoor asé de yián hoi no fare. Tóile zoor asé de yián cíkilo, zanilo. Kiyólla? Zoor yián mone no fori fán añára. Tóile Allaré izzot gorí hát hoidde. Naam, Allaré izzot gorí ki hoó? Allar yián mukaddas hát. Ende hát buli no hoiyé maincór hát dilla. Allar yián mukaddas hát. Kuduroti hát no hoiyúm háli. Tóile Allah tabaraka wa taala deké, deké. Allattú suk asé, en hoilé yá ki hoiyúm. Allaye fúne, fúne, Allattú han asé. Allaye en hoódde né añáráre, ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Allar dhoilla honó kessú nái, honó kiyé nái. Lekin Allaye fúneyo, Allaye dekéyo, Allattú mukaddas hát ó asé, Allattú héndilla mukaddas kodom ó asé, Allattú héndilla mukaddas sak ó asé, sak hoóde añára nolaré. Tóile Allah tabaraka wa taala loi insán loi fúanne. Hétolla hoóde ek hádisot, إن الله خلق آدم على صورته. Allah tabaraka wa taala ye Adamoré foida goijjé de súrotor mazé. Ala suratihi, súrotor dhoilla. Há súrotor dhoilla. Baaz ulama ókkole hoóde Adamor súrotor dhoilla. Ar baaz ulama ókkole hoóde Allar súrotor dhoilla. Adam Allar súrotor dhoilla. Keén Allar súrotor dhoilla? Hákiki súrot no. Allattú mukaddas hát asé diyan, tóile Adamoré diyan át di. Allattú kodom mukaddas asé, Adamoré mukaddas kodom di. Allaye deké, Adamoré deké fán gorí di. Allaye fúne, Adamoré fúne fán gorí di. Lekin forok, Adamor deká loi de Allar deká loi. Forok, Adamor fúna loi de Allar fúna loi. Añára dekí de hon hátittú át asé. Fiñárattú át asé, ya akhi isha. Fiñárattú át asé, hátittú át asé, insánottú át asé. Tóile iín beggún ek dhilla né? Honódin ek dhilla óine, ek dhilla honikka hoóni faribó. Hátir áte uram mare fiñárar farat de báñgi felaibó. Tóile mohlukor bútore forok ói faijje de óile, Allah tabaraka wa taala re ekka forok ói no faitto. Akid forok beci ói foribó. Hétolla wahidun fi zatihi yián mani añára, wahidun fi sifati, Allattú sifot asé né? Asé. Zedún sifot Allaye Kuranot zikir goijjé, beggún Allattú asé. Zedún sifot Rosul sallallahu alaihi wasallame ekrar goijjé, beggún asé. Hodukkún ulama ókkole, baban ekkán cisot aiyé ehón. Hodúnor hodé firka ól bicí baáir óigiyoi. Héçe añárar éçe Indiyar mazé hodún firka foóñsisé goi, ziínor hodé Maturidiya. Malaysiyanot guccá noóiyo na. Maturidi hoóde manúic íba age firka íba hontú boni aiccé. Íba uggúa manúic, íbar nam Abu Mansur al-Maturidi. Abu Mansur íte fonná foribálla bóli Indiyattú eçé Erak aiccé, ikká ikká fonná foijjé. Fonná foittó de feçáiye de ki fonná? Hoóde Hanafi fonná foribi, Abu Hanifar ín fonná ín foriyaré aibi. Ba, ín fonná ín fori aibi. Íte fonná foijjé de eçé mogos lori giyói, elóm fiqá barabor ainné. Lekin tauhídor mazé lori giyói, tauhíd uzu nái, Allaré mane diyan uzu nái. Tóile ehón zedde niki foóñiccé goi Indiya, Pakistan, Bangladec ikká foóñiccé goi, fotowa hone der, e Maturidi de der. Hoóde ki hoór? Hanafi mozhab endilla, Hanafi mozhab endilla. Tóile Hanafi mozhab kene ki holta maijjé ki? E Maturidi ite Allah tabaraka wa taalar sifot beggún attil gorí félaiye, tiya gorí félaiye. Allattú kodom nái hoór, nauzubillah, Allattú mukaddas hát nái buli hoór, mon zokka gorí félaiye. Kiyólla? Híte hoódde ehón iín hoilé insánor dilla ói zaibou Allah. Tóile Allattú iín nái, iín nái, iín nái, iín nái. Te añárar eçe manúic ól ki gorá cúru goijjé? Maturidittú hotá ól lowa cúru goijjé. Iín ki buli buzí aré? Hoódde iín Abu Hanifaye hoiyé dé. Maáno Imam Abu Hanifaye ze kitab fán sábaiyén, ze kitab fán Al-Fiqhul Akbar. Fiqhul Akbar ibá touhídor mazé. Lekin oñra foijjó né kitab ibá? Añárar eçe hodún asé dé, Hannasun Hanafi hodún asé, Hannasun Hanafi. Hoijja dibou te añí Hanafi buli hé maramari dibou. Lekin ite Hanafi, Hannasun Hanafi, sóiyi Hanafi no. Imam Abu Hanifaye ze kitab fán Al-Fiqhul Akbar hoiyére touhídor mazé leikké, híbar beggún hélaf. Eçe maincé mani zar. Harí mani zar, ar zonor ki mani zar. Tóile endilla ki ói giyé goi. Ar hodún firka boinné, Shafi'ir bútore, Imam Shafi'ir mozhabor bútore uggwá noya firka neillé, Asha'ira wal Ash'ari ókkol boni, behañsura gorí félaiye sifator bútore. Tóile ó bái ókkol, zodi ehón akidar masail aiyé dé óile hotá beci aibó. Tóile hotá eçe beci no zai fán, mukhtasaran. Zedún sifot Allaye ekrar goijjé, zedún sifot Rosul sallallahu alaihi wasallame ekrar goijjé, beggún Allah tabaraka wa taalattú asé. Lekin Allar dilla hone giyé nái. Zeén ek zator mazé Allar fúañ de honor dilla nái buli hoilam, sifotor mazé Allar dilla Allar fúañ hone giyé nái. واحد في صفاته. Tóile ehón arekkán loi. واحد في ربوبيته. واحد في ربوبيته mani zot de eçe hone ki fúañti di fare né náki bana Allah tabaraka wa taalar hálik amor. Insán uggwá foida ódde íba hone ki foida gorí de náki Allah tabaraka wa taalar hálik amor. Foran ekkán bari zar goi de yián hone ki nelai de náki Allar hálik amor. Bal Allaye hoódde, فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. Allah tabaraka wa taala añára misal hoódde tahaddi, hoódde tahaddi. Zidbat. Hone zite sayen hoódde zidbat. Allah tabaraka wa taala tahaddi. Foran yián añí nelai de foran yián, فلولا إن كنتم غير